Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 3 Desanm. Nou demar avek bann gran tit. Senk dan sa sis sispe dan sa zafer disparisyon 50 milyon dolar in pas ankour e Sef Ziz i sipoze donn son desizyon lo ki pou arive avek zot. Alokazyon Lazournen Dezabilite ozordi, wit dimoun ek dezabilite ki'n swiv en kour 6 mwan pour ganny nouvo konpetans ti resevwar zot sertifika bomaten. Ti osi annan en lanmes pour sa lokazyon e manm Lasanble Nasyonal, Naddy Zialor, in lans en lapel pour plis enklizyon pour bann dimoun avek dezabilite. Bidze Minister Ledikasyon e bidze Minister Gouvernman Lokal in pase dan Lasanble Nasyonal, ki'n osi aprouv bidze pour Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, IECD, e pour Lazans pour Devlopman Resours Imen. Touzour dan nouvel, Konsey Nasyonal pour SIDA in ofisyelman lans bann aktivite dan kad Lazournen Mondyal kont SIDA, en kanpanny ki pou ale pour en an. Nou al lo bann detay sa bilten aprezan. En group wit dimoun ek dezabilite ki ti partisip dan en kour 6 mwan pour ganny nouvo konpetans pour zot kapab ganny plase dan lemonn travay, ti resevwar zot sertifika bomaten. Sa seremoni in fer pour koensid avek Lazournen Dezabilite. Sa wit partisipan in aprann diferan teknik tel ki ki mannyer pour balans bidze, fer lafotografi, resepsyonis, konpiter e osi preparasyon manze. First Lady Linda Ramkalawan e Minis pour Lanplwa e Zafer Sosyal, Patricia Francourt, ti parmi bann envite kot sa seremoni. Sete Ebrahim Dodin ki ti sorti avek pri pli prestizye dan son group. Bon, mon pa ti ekspekte sa best overall la. Akoz mon war ki nou tou nou sey fer nou mye. Selman mon ti pe picture lo lot. Ler i kriy mon non, mon vin so emosyonnel. Pou retourn lo sa reportaz dan en prosen bilten. E pour sa lokazyon, ti osi annan en lanmes spesyal bomaten pour sa bann dimoun. En senkantenn dimoun ti'n rasanble pour sa lanmes kot Katedral L'Immaculée Conception ki ti'n organize e anime par Lasosyasyon Nasyonal pour bann dimoun avek dezabilite. Chairperson sa lasosyasyon, Madanm Jourdanne Ernesta, in eksplike ki bann lannen oparavan, lanmes remersiman ti ganny swiv par bann lezot aktivite pour sa bann dimoun, me sa lannen i pa'n posib. Lo kote sif, lo kote COVID in monte, nou bann dimoun ki pe viv ek dezabilite in ganny sa lafreyer pour zot vin sa lanmes en pe. Pour sa lazournen nou annan zot pti sak, zot pti keksoz ladan pour zot al avek dan lakour, akoz sak fwa nou fini lanmes, nou fer dezennen pour zot, nou pe respekte desizyon lasante, nou pa pe groupe, alors nou donn zot zot pti keksoz pour al dan lakour. Sa lanmes ti osi donn en manman sa sans pour rakont son lavi konman en paran ki son zanfan pe viv avek en dezabilite. Madanm Dorothy Labrosse ti rakont bann difikilte ki li ek son zanfan i pas atraver dan lavi toulezour. I annan paran sirtou, nou pe travay 8 erdtan par zour, nou pe anploye, apre aswar nou pe war nou carer lannwit, sirtou si nou zanfan dezabilite, i annan letan ki malad, ou bezwen la aswar, nou panse ki i kapab annan en amelyorasyon par ed nou osi, get nou en pti pe pli byen, realize pour dir nou pe fer de louvraz par zour, konmsi par zour nou pa pe ganny rest ditou. Madanm Jenna Morel, en madanm ki pa ti ne avek en dezabilite, me sitiasyon lavi in fer ki ti vwar li avek en leren kase e difikilte pour marse san bekiy. Me sa pa'n bes moral Madanm Morel, ki'n pas bokou mesaz pozitiv pour tou bann dimoun ki pe viv avek dezabilite. Mwan personnelman, mon'n fer mon leksperyans lo mwan. Zot riy ou parfwa letan zot vwar ou pe marse, zot fer bann komanter lo ou. Me anyway, doesn't matter because akoz nou tou pti Bondye, i dir ou love one another, ou bezwen kontan nou kanmarad parey nou kontan nou prop lekor. E osi, en pti keksoz ki mon kapab fer pase, annan bokou manman ki zot, konmsi zot vwar zot anbarase letan zot annan sa zanfan dezabilite, zot pa oule sorti avek, zot kasyet dan lakaz. Be nou tou nou zanfan Bondye. Nou tou nou imen, ou vwar? Ou vwar ki mon'n met lo mon triko? You are special. We are all special. Minister Lasante in resevwar ankor senk wheelchair avek lakonpannyen Grand Case. Sa ti pandan en pti seremoni kot lopital Sesel apremidi pour koensid avek Lazournen Enternasyonal pour bann dimoun avek dezabilite. Sete manager relasyon piblik e kominikasyon kot Grand Case, Shama Amesbury, ki ti remet sa donasyon avek Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Kathleen Cecil. Sa i vin en an apre ki Grand Case ti prezant sa lazans avek trwa lezot wheelchair. Madanm Cecil i dir ki sa donasyon pou al pour zot servis reabilitasyon, kot i pou servi sirtou dan servis fizyo. Manmzel Amesbury li in dir ki sa donasyon i form parti bidze CSR Grand Case ki ganny dedye pour lasante, kot zot esey ed lopital avek bann donasyon. Sa lannen nou ti'n bidze apepre en 200 000 roupi lo komansman lannen, me selman apre nou ti end up donate li to the COVID Relief Fund. Konbyen sa? Akoz a se moman i ti en pti pe pli enportan pour nou asiste avek COVID. Me selman, Konbyen sa? Akoz a se moman i ti en pti pe pli enportan pour nou asiste avek COVID. Nou ti anvi regard osi bann keksoz kot, menm si i annan COVID, e wi, COVID i en gran problenm, e wi, COVID in pran presedans en kantite lo en kantite keksoz, me i still annan bann lezot landrwa, bann lezot laspe lasante, kot zot still bezwen donasyon, zot still bezwen lasistans. E menm si nou pa'n nobou met ansanm en pli gran donasyon, nou ti krwar at least en pti keksoz pour asiste zot. Sa bann wheelchairs, nou ti remarke lannen pase ki zot ti bezwen plis wheelchairs dan lopital. Manm Lasanble Nasyonal Naddy Zialor in lans lapel pour plis enklizyon pour bann dimoun avek dezabilite alokazyon zot lazournen ozordi. Son mesaz i reflekte bi sa lazournen ki pe met lanfaz lo lenklizivite dimoun dezabilite koman en kondisyon esansyel pour promouvwar drwa imen, devlopman soutenab, lape e sekirite. I ti fer sa deklarasyon bomaten pour demar sesyon Lasanble Nasyonal. Msye Zialor i fer rapel pour ki tou Seselwa ki pe viv avek dezabilite pa devret ganny regarde avek pitye, me plito avek ekite e egalite. In osi salye bann paran ki pe dedye zot letan e swen pour zot zanfan avek dezabilite. I azoute ki i pe pran tro bokou letan pour sosyete rekonnet e valoriz potansyel sa group dimoun e ki moman i la pour donn zot sa sans pour devlop plis. Ratifikasyon e adoptasyon konvansyon le 3 Desanm, i zour ki nou menm, nou ki pe viv avek en dezabilite, i fer Sesel e lemonn rapel ki nou drwa i reste egal avek drwa lezot e ki Leta i annan en lobligasyon. Ozordi, mon mesaz i pa pour Leta, me i pour nou, i pour ou e i pour mwan ki pe viv avek en dezabilite. Mon anvi profit sa lokazyon pour mwan dir avek ou, regard ou abilite. Sakenn nou i annan en potansyel imans ki nou bezwen devlope. Me pour sa arive, an premye lye, nou bezwen aksepte ki nou pe viv avek en dezabilite e empower nou lekor pour ki nou fer fas avek sa lemonn otour nou ki li menm i andikape. Wi, sa lemonn otour nou, se zot e se li ki annan en dezabilite. Nou, nou otreman kapab. Nasyonal in aprouv en bidze 1 bilyon e 26 milyon roupi pour Minister Ledikasyon pour lannen 2022. Swivan sa, Lasanble ti aprouv bidze pour Lenstiti pour Devlopman Ptit Anfans, IECD, osi byen ki bidze ANHRD, Lazans pour Devlopman Resours Imen. Dan son prezantasyon, avan ki bann manm Lasanble i diskit lo sa bidze, Minis Justin Valentin ti donn en pti apersi lo sa bidze an zeneral. I dir ki sa bidze i reflekte plan pour lannen 2022, me an zeneral, zot ti a voudre kapab enplimant tou bann plan ki zot ti anvizaze fer dan sa minister. Sa alokasyon bidzeter pour Minister Ledikasyon pour sa de departman prensipal, i reflekte lo en kote lanbisyon ki sa Minister i annan pour redinamiz ledikasyon, e lo sa lot kote, i reflekte pridans Minister Finans pour nou fonksyonn dan limitasyon nou mwayen finansyel nasyonal. Donk nou alokasyon pour lannen 2022 i en sonm realis plito ki en sonm ideal. Parmi en varyete size ki ti leve konman plizyer aspe sistenm ledikasyon dan Sesel, ti annan en kestyon litilizasyon teknolozi modern dan laprantisaz. Sa ti en size ki Minis Valentin ti koz lo la bokou pandan letan kot ti annan restriksyon an rezilta COVID. MNA Takamaka, Terence Mondon e MNA Anse Royale, Sylvane Lemiel, ti fer monte sa size teknolozi e an partikilye sa logmantasyon dan bidze konsernan internet. Sa logmantasyon dan sonm pour internet i reflekte pa zis petet demann Minister Ledikasyon, me demann osi Lasanble pandan letan ki mon'n vini, mon'n koz bokou lo ki mannyer nou anvi bouz, sirtou la dan sa peryod nou ti'n koz bokou lo la, sa peryod COVID, kot ki mannyer nou bezwen internet, e osi dan sa faz modernizasyon, ki mannyer nou anvi anmenn laprantisaz dan en lot nivo. Tousala, sa sonm pe pran kont tou sa bann sanzman. E wi, i annan bann service providers ki pe koz avek nou, e osi i annan bann lezot lakonpannyen etranze ki pe menm koz ek nou osi lo ki mannyer nou pou kapab fer sa demars pour fer ki internet, akse avek internet, dan sa lespri global modernizasyon i vin efektiv. Bomaten, Lasanble ti osi aprouv en bidze 38 milyon 129 mil roupi pour Lenstiti pour Devlopman Pti Lanfans, IECD. IECD, sa lenstitisyon ki okip tou sa ki annan pour fer pour devlopman bann zanfan depi ler zot ne. I en lenstitisyon ki an prensip i tonm anba Minister Ledikasyon, me i otonom dan travay ki i fer. Dan son enteraksyon avek bann manm Lasanble, Sef Egzekitiv IECD, Shirley Chopee, in anonse ki apartir lannen prosen, zot pou al regilyariz sa kestyon daycare osi byen ki lakres. Pour le moman, nou bidze i pe konsantre zis, nou pe get bann zanfan dan lakour. Apre, lannen prosenn, parey mon'n dir, nou pe al regulate daycare. E nou osi annan dan nou plan, an se moman nou lalwa pe ganny revize, ki nou pou assure quality right from 0 a 5 an. So, in the near future, IECD osi tou pou regulate lakres. So, e se sa rezon akoz nou pe, ansanm avek Minister Ledikasyon, in agree ki IECD pou osi tou assure quality e regulate creche, year 1 and year 2. E sa i ava osi tou an armoni avek lalwa ledikasyon, kot formal education i konmans P1. So i ava annan en bon, en clean cut. 220 milyon roupi i sa sonm ki Lasanble in vote pour bidze ANHRD, Lazans pour Devlopman Resours Imen. Sa i en rediksyon 57 milyon roupi pour lannen prosen, me sa se akoz ANHRD ti pe travay avek de group etidyan, 2019 ek 2020, an rezilta COVID-19. An se moman, i annan 700 etidyan ki pe kontinyen zot ledikasyon tersyer, ki swa isi e aletranze. E Lasanble ti prolonz son sesyon pour plis ki 1 erdtan apremidi pour egzamin bidze gouvernman lokal e zafer kominoter ki ti finalman aprouve a en sonm 138.4 milyon roupi. Lasanble Nasyonal ti pe al pran en vot lo bidze TRNUC, me dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, ti lev en point of order pour demande ki Lasanble i rekonsider opsyon fer sa komisyon vin devan zot pour eksplik son bidze, olye ki senpleman aprouv sa sonm pros 16 milyon roupi ki zot in demande san ki zot prezan. Lasanble Nasyonal ti ariv lo en konsansis atraver dirizan zafer gouvernman, Bernard Georges, pour anvoy bidze TRNUC pour en prosen zour. Nou kontinyen avek nouvel. Konsey Nasyonal pour SIDA in ofisyelman lans bann aktivite dan kad Lazournen Mondyal kont SIDA. Se pandan en seremoni kot lotel Eden Bleu. Pandan sa seremoni, Reginald Hoareau, ki premye dimoun dan Sesel ki ti vin devan pour dir ki i ti enfekte avek sa viris, ti partaz son leksperyans. Nou a rapel ki Lazournen Mondyal SIDA ti tonm Merkredi le 1er Desanm. Take care, because AIDS don't care. Always stay close to the one you love. Se dan sa fason ki santer Sonny D, enn bann premye Seselwa pour sant lo SIDA, ti fer son bout pour ankor enn fwa anmenn sipor pour bann dimoun ki pe viv avek VIH SIDA. Sa, anmezir ki bann ki prezan i alim en labouzi osi an sipor sa bann dimoun. Sa, pandan sa seremoni pour ofisyelman lans bann aktivite dan kad Lazournen SIDA, en kanpanny ki pou ale pour en an. Zisteman, la prezan ti premye dimoun pour vin devan e dir ki i enfekte avek sa viris. Reginald Hoareau, ki ti partaz son leksperyans konman en dimoun ki viv avek sa viris. I dir ki se a laz 19 an ki ti aprann ki ti'n enfekte avek sa viris e apre deside pour vin devan, e la ozordi i annan 44 an. Ler mwan mon ti ganny enfekte, sa bann letan ti napa latizann. E premye keksoz ki vin dan ou latet se ou pe al mor. Be mwan osi mon ti mazin lanmor. Me selman avek sipor, mon pa ti give up, mon seye, menm pour seye commit suicide, mon seye tousala. Akoz mon ti pe mazin lavi in fini. I annan moman kot ou regrete, konmsi ki mon'n fer sa pa pour vin devan, pour dir plito mon ti reste mwan dan mon ti kwen laba trankil. Be avek sipor lafanmir mon'n pouse, zot in donn mwan sa sipor pour kontinyen. Pour mwan, mon'n pran sak zour konman en challenge pandan tou sa letan. Mon ti fer sa pa pour vin devan, pour ede, pour sansibiliz dimoun, pa pour popilarite, me plito pour ede, pour anmenn en diferans, pour redwir stigma ek diskriminasyon kont bann dimoun ki enfekte. Msye Hoareau i azoute ki se akoz in swiv byen son tretman ki ozordi i vwar li reste for. Mon konnen pour dir ozordi nou annan sa loportinite nou Sesel pour ganny tretman gratwit. So mon'n sezi sa loportinite pour pran li accordingly, parey konman mon'n ganny demande pour pran, san ki mon mank ni enn ladan. E vwala, mon annan mon prop fanmir ozordi. Konman tou dimoun, nou pa parfe, so konman en zonm, i annan serten fot ki mon'n fer dan lepase ki mon pa proud of. Me sa ki enportan se ki mon'n get over it e mon'n move on. Lo son kote, Chairman HASO, lorganizasyon sipor pour VIH SIDA, Justin Freminot, i dir ki pei in fer bokou depi konmansman SIDA isi, an term ledikasyon, akse a latizann e lezot ankor, me ki i soke avek bann dernyen statistik ki pa pe montre gran progre. Ler mon ti tande pour dir la, sa lannen pase, 19 dimoun in mor avek SIDA Sesel. Pa akseptab. Nou kapab fer plis ki sa, bann ki kapab donn en koudmen. Mon krwar i bon nou ti a vini, ti a donn en koudmen. Akoz mon krwar bann letan ki ti difisil, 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 in kit nou, in ale. La nou annan plis mwayen, nou kapab fer nou tes boner, nou kapab pran nou tretman, tretman i la, pran byen ou tretman, e mon krwar nou a kapab sey fer en fason met sa SIDA anba kontrol, parey nou predir pour nou kapab elimin li dan lannen 2030. Madanm Mariella Buisson i nouvo Sef Egzekitif Servis Lapos Sesel. Prezidan Wavel Ramkalawan in konfirm son lapwentman ozordi. Madanm Buisson i annan en degre dan lalwa e leksperyans dan finans e zesyon. In travay avek lakonpannyen Ralph Lauren, Grann Bretagne, pandan sa dernyen 21 an, e avan son lapwentman, i ti travay konman direkter senior pour finans ek loperasyon. Madanm Buisson i ranplas Msye Errol Dias konman Sef Egzekitif Servis Lapos Sesel. Apartir Avril lannen prosenn, bann lazans kourye pou bezwen fer tou prosedir lo lapar zot kliyan pour retir zot parsel e pake lo erport, menm si i par lao sa limit personal allowance 3000 roupi. Sa bann prosedir pou ganny fer atraver en sistenm nimerik olye manyel ki mannyer i ete la, e i pou osi ganny fer dan en lespas spesifik. Se Konsey Minis ki ti aprouv sa sanzman dan prosedir letan i ti zwenn le 24 mwan pase. Sete an Zanvye lannen pase ki nou a rapel ti annan bann gran gran laliny kot cargo airport, kot bann dimoun ti pe vin sers zot pake e parsel ki zot ti'n fer vini. Sa i menm avek korperasyon bann lazans kourye ki ti pe fer prosedir lo lapar zot kliyan. Sa letan sa bann lazans ti pe fer prosedir si pake ou parsel ti pa anba sa limit personal allowance 3000 roupi, e si ti tonm par lao, se sa kliyan ki ti bezwen vin airport li menm. La, avek bi pour amelyor servis kourye, Departman Komers in anons sanzman dan sa bann prosedir, kot bann lazans pou bezwen vin fer tou prosedir lo lapar zot kliyan, menm si i par lao sa limit 3000 roupi, kot bann kliyan pa bezwen vin fer gran laliny. Sekreter Prensipal pour Komers, Celia Mangru, in dir ki sa bann prosedir pou osi ganny fer atraver en sistenm nimerik olye ki mannyer i ete an se moman. Fer krwar i vin en keksoz i tonm par lao 3000, oubyen i annan en keksoz ki Customs i war kekfwa son valer pa korek, ler zot pe fer zot kalkilasyon, zot donn en pending slip. So, i en resi, i donn ek ou courier agent, sa courier agent i donn ou, ou bezwen al kot Customs. Ou queue up, ou donn zot sa pending slip, zot get dan en liv. Tou lenformasyon i ganny mete dan en liv. Ler ou fini fer sa, akoz i pa dan sistenm ASYCUDA, Trezor i dir ou bezwen fer dan payment voucher leaf. So, ou bezwen pran sa leaf payment voucher, al kot cashier, fer peyman, retourn avek. So, i pran en ta letan. So, basically, preski tou dimoun, zot ganny lunch break midi 1 er. So, ler nou annan en ta kourye ki vini, nou annan en gran laliny lo airport, dan sa seksyon, akoz sa process i tarde osi. So, nou pe get li de fason. Enn, nou digitalize sa, nou tir sa bann manual process. De, sa dimoun pa bezwen vin fer en ta laliny. So, nou ganny sa courier agent, li i fer li on behalf of the customer. Akoz zot sipoze donn en door to door service, so zot sarz zot kliyan accordingly, selman zot fer li on behalf of zot kliyan. Responsab Unit Lenspeksyon Kargo par Avyon, Sandy Julienne, i dir ki lo kote ladwann, sa sistenm nimerik pou fer zot louvraz en pe pli fasil. Sa laplikasyon li menm, i en laplikasyon ki dan sistenm ASYCUDA ki aktyelman egziste. E ler i annan keksoz pour retain, ki nou pou fer nou, se ki sa laplikasyon pou mars avek en sistenm barcode ki deza lo sa bann packaging ki vini, sa bann shipment. Ler nou pou scan sa bann barcode, tou lenformasyon ki annan pour fer avek sa shipment, i pou aparet lo nou screen ki dan sa laplikasyon. E la prezan, si ler nou deside pour nou retain, nou pou zis validate sa process dan sa sistenm. E by the time ki nou validate sa process, direkteman sa lazans kourye i ganny en notifikasyon ki sa shipment in ganny retain kot Custom, e la i konmans fer son prosedir deswit pour li clear sa bann goods. E sa i en prosedir ki bokou pli vit ki sa enn ki aktyel la. Msye Julienne i dir ki pour le moman, lo en baz rotasyon, bann zofisye ladwann pou travay lo bann deklarasyon ki pou antre dan sistenm e kourye ki pe antre, me alavenir pou annan en seksyon pour li menm kot sa bann prosedir pou ganny fer. Departman Komers in fini konmans zwenn avek bann lazans kourye e konsiltan pour eksplik zot lo sa sanzman dan prosedir. Manmzel Mangru in dir ki zot pe anvizaze ki sa sanzman pou pran lefe apartir Avril lannen prosen, depan lo si sa sistenm nimerik i pare. En dele letan ki i dir i a donn tou dimoun ase letan pour met zot pare. Polisi SBC an se moman se pour pa nonm okenn endividi ki ganny arete oubyen sarze pour en lofans si i pa ankor kondannen. Me i annan serten dimoun pe kritik SBC akoz sa polisi. Dan nou progranm News Extra tanto, nou pou abord sa size, nonmen oubyen pa nonm non bann dimoun ki pa ankor kondannen, vi ki en topik ki pe ganny diskite bokou an se moman. Sa i la ki annan en ka kot plizyer dimoun prominan dan lasosyete ki'n ganny arete an koneksyon avek sa 50 milyon dolar ki Sesel ti gannyen ki'n disparet. Annou swiv en ekstre sa progranm. Bann dimoun ki'n prominan dan lasosyete, ki'n okip serten pozisyon in very influential dan pei, name and shame. SBC is created under the constitution. Son devwar SBC, in my view, is to follow the constitution. Konstitisyon ki'n kree li, i travay anba konstitisyon, e anba konstitisyon, lartik 19(2), i dir nou ki you are innocent until you prove guilty. So, where does SBC's allegiance lay? SBC's allegiance lay to the The Constitution ki'n kree li. E SBC i bezwen swiv Konstitisyon because it is the supreme law of the land. Mon anvi dir ki sa i annan serten dimoun ki'n ladan, ek serten dimoun ki pa'n zanmen ladan. I de keksoz. I annan serten dimoun ki, mwan osi, mon ti kapab pe agree ek Marlon ozordi si mon pa ti'n pas dan mon leksperyans pour mwan. E sa progranm News Extra pou pase tanto apre bilten meteo. Se Sef Ziz Govinden fek rann son desizyon ki pou rimann sa bann sispe dan sa de ka disparisyon 50 milyon dolar, letan in pas ankour apremidi. Parey nou ti dir taler, nou ti pe sey koz avek Georgette, me nou pa'n kapab. Me Georgette i avek nou aprezan dan studio e i pou donn nou plis detay lo sa ki'n deroule dan lakour ozordi. Anfet, parey Gail in dir, Sef Ziz Lakour Siprem fek donn son desizyon lo laplikasyon Komisyon Anti-Koripsyon e osi pour Biro Attorney Zeneral pour prolonz rimann sa kat sispe ki ti pe ganny detenir an koneksyon avek disparisyon sa 50 milyon dolar. E kote Attorney Zeneral i antre la, se ki apartir sa ka li menm, in dekoul en lot ka, sa i pour posesyon zarm ilegal, ki fer ki sa ka li in anmennen par lapolis atraver Biro Attorney Zeneral. Kanta sa ka ki konsern lofans pour blansisaz larzan, sa i konsern sa senk sispe ki'n pas ankour ozordi. I annan sispe nimero 1, 2, 3, 4 e 5. E sispe nimero 1, li, li osi i sispe pour koripsyon an relasyon avek sa 50 milyon dolar. E desizyon Ziz Govinden dan lakour ki'n fek fini an se moman la, i ki sispe nimero 1, nimero 2, nimero 3, nimero 4, zot tou zot rimann ziska le 17 Desanm, sa an koneksyon avek sa lofans blansisaz larzan, tandis ki sispe nimero 5, li, li kontinyen reste lo bel anba menm kondisyon. E i pou repas ankour ansanm avek lezot le 17 Desanm. E parey mon'n dir, dan sa premye ka, in dekoul en lot ka, sa i pour posesyon zarm ilegal. Sa en ka anmennen par lapolis atraver Biro Attorney Zeneral. Sa i konsern sispe nimero 1, sispe nimero 2 ek sispe nimero 3, ki zarm in ganny trouve dan zot posesyon, zarm ki ti ganny trouve kot zot lakour pandan lafouy. Lapolis i dir ki ziska la zot in sezi an tou 75 firearms, sa i fizi ek pistol, pros 43,500 bal ek 124 magazin. Laplipar ti kot lakour sispe nimero 1 e 2, sa koup, e sispe nimero 3 li, sa o zofisye militer, li kot li ti vwar en fizi, de pistol ek 32 bal. E lapolis dan sa ka ti pe demande, atraver Biro Attorney Zeneral, ti pe demande ki zot rimann pour 30 zour pour sa lofans, an vi son gravite. E dan son desizyon pour sa laplikasyon, Sef Ziz Ronnie Govinden in rimann zot pour ziska le 30 Desanm. Ki vedir la zot bel, sa bel 14 zour pou mars ansanm avek sa bel 30 zour pour sa trwa sispe pour sa lofans posesyon zarm ilegal. E bann largiman ki'n pase dan lakour ozordi, largiman ladefans, se ki ACCS ti ganny 5 an pour fer lanket dan sa ka 50 milyon dolar, e zot dir ki i ti'n devret pare pour met sarz kont zot bann kliyan, olye demande ki zot kontinyen reste lo rimann. E kanta ACCS, li, i pe dir ki son bann lanket i ankor pe kontinyen, anmezir ki pe fer lanket, i pe fer bann lafouy, i kontinyen vwar bann dokiman. I annan bann dokiman parey konpyoter, telefonn mobil, bann lezot lenformasyon ki zot in sezi konman exhibit, ki zot pe bezwen al fer bann lanket aprofondi ladan, e ki tre probab ki ankor plis sispe pou ganny arete. E kanta sa sizyenm sispe dan sa ka 50 milyon pour lofans blansisaz larzan, li i an rimann. Anfet, li i pou retourn ankour le 10 Desanm. E sa ti Georgette. Georgette, i annan okenn lenformasyon ankor ki ou ti le fer sorti? Sa ti Georgette. Georgette, i annan okenn lenformasyon ankor ki ou ti... Ziz Govinden, ler in pran sa bann desizyon pour kit sa bann dimoun, pour rimann zot ankor plis, in fer sorti ki lefet ki sa bann dimoun i bann dimoun ki annan sifizaman resours, lenfliyans, ki zot kapab enterfer avek lazistis e bann temwen. Se pourkwa ki i pran sa desizyon pour rimann zot, pour zot pa enterfer avek lazistis. E kanta posesyon zarm ilegal, sa i ganny konsidere osi konman tre serye. Mersi bokou, Georgette. E avek sa, nou ariv a lafen nouvel. Mersi pour ki'n swiv. Bonn kontinyasyon e bonswar.